Tulandireni programu yathu ya lero ya Kwagwanji. Lero ndi lachitatu, ndipo likakhala lachitatu mpulogalamu imeneyi timakhala tuyang'ana nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi, ndipo mwa nthawi zonse tili nawo bambo William Kumwembe amene amatithandiza kusanthula nkhani zimenezi. Tulandireni wawo. Tithokoze. Alipo anayamba wakuwuzani kuti mmafanana ndi Muhammad Ali. Kazwiri wangonya uja waku America uko. Ai sana nene. Ya pena mukachita bwino kwambiri mmafanana naye. Komanso nkonya silinamenyepo. Oh. Yeah, umatatu kungopeza chipulumuso nthawi ina ndikuleka zinazi. Koma komwe ukuchokera kupezeka kuti munthu iyayo unali komanso ndikayang'ana bwino mwinatu ziwiri kapena zitatu zoti mwina zaguluso zawekaweka aya zawekaweka koma kupambana ndithu chifukwa ziwiri zitatu zonso osapeza polo imodzi zimavuta kunena kuti wapambana ndani. Zimavuta imathera kuti wina akuthawa basi nde zimavuta ayi chabwino koma tiulandireni ndithu zikoma kwambiri. Nkhani imene ndimafuna tiyambe lero kukambirana ndi nkhani yonena kuti bungwe ili la IMF latsindika kunena kuti tifike pogwirizana ndi kupanga dongosolo latsopano loti tizibwerekako ndalama lija timati extended credit facility tuyenera tikonze nyumba yathu paja mmalemba inu mmakonda kulowa mmalemba kwambiri. Konza nyumba yako pakuti uzafa. Ndi akuti tikonze nyumba yathu kuti afike ponena kuti abwera ndi kugwirizana nafe kuti koma tiye tikonze dongosolo ili. Choyambirira tinene kuti ziutanthauzanji chifukwa mwakhala mutiuza inu kunena kuti bungwe la IMF ziganizo zimene limapanga limakhuza mabungwe ena komanso maiko ena amene amathandiza dziko la Malawi. Ziutanthauzanji zimenezi? Mwina tibwerere mbuyo pang'ono. Chaka chatha dziko la Malawi litasintha utsogoleri. Utsogoleri watsopano tabwera udana pofunika tiyambe tayimitsa zina malingana ndi Chingereza mati policy direction. Panali kusintha pa policy direction. Ndiye adanena kuti ayi bwanji tiyambe tayimitsa zina chimodzi mwa izo inali ndondomeko kapena program ya extended credit facility. Koma mukumbukira kuti ngakhale mbuyo omwe inali kukhala kuti ili kale pendapenda. Program imeneyo chifukwa program ya extended credit facility ndi ndondomeko imene bungwe la IMF limakhala ndi maiko amene chuma chake chikuoneka kuti chili pendapenda. Ncholinga choti bungwero lidzithandiza chumacho ndi limathandiza mnjira yopereka ndalama. Ndikumbukira kalero amapereka mwina $90 million kwa kanthawi kena kaso apereka $90 million ina imatokhala mwina $120 chakuti million mbuyo makamaka. So cholinga cha ndalama zimenezi zimathandizira kuti mdziko apezeko ndalama makamaka za maiko akunja zimene zimathandizira kuti azichita business ndi wena. Chifukwa tikafuna kuyitanitsa katundu ku China sitigula makwacha timafunika madola. So tiyelekeze kuti $90 million yabwera. Ndi ndalama zimene tikayelekeza ndi mulingo umene timayenera kugwiritsa ntchito because pano tukamba pano timayenera kugwiritsa ntchito pafupifupi $250 million pa mwezi. So tikachita masamu achangu tithaona kuti $90 million ndi ndalama zimene tingagwiritsa ntchito mwina pafupifupi masiku 10 pa mwezi. So zikabwera ndalama zija mwina tisangoyang'ana masiku 10 iwo. Tiyang'ane kuti within those 10 days ndalamazo zimathandizira kuyitanitsa katundu m'maiko akunja komanso zimapanga propel activity mdziko. Chifukwa ngati zabwera ndalamazo much as we can spend it within 10 days ngati tagwiritsa ntchito kuyitanitsa mwina katundu chokera kunja tiyelekeze wa zaulimi. Nde kuti katunduyo athandiza kwa agriculture sector. Ngati wathandiza kwa agriculture sector timanena kuti nsanamira ya chuma chathu ndi nkhani zaulimi. Nde kuti kutsogolo kuso chuma nacho chitani chithandizike. So mwina tikati tibwerere mbuyo pang'ono muvomerezana nane kuti kuyimitsa kwa ndondomeko imeneyi kunakhudza number 1 ndalama zimenezo zimene bungwe la IMF limapereka. Number 2 bungwe la IMF likakhala ndi program ndi dziko imakhala ngati Chingerezi tonena kuti green light kapena indicator kapena guarantee kwa maiko ndi mabungwe ena amene amathandiza dziko la Malawi
pa chuma chake. So kupanda ndondomeko imeneyi kumatanthauza kunena kuti ndiye kuti maiko ndi mabungwe amene adakathandiza dziko lino sakwanitsa kutani kuthandiza azitikayikira kuti tsono mudakalibe program ndi IMF ndiye kuti tiyambe tayimakaye tionerere. So miyezi 12 yapitayi titonena kuti kafukufuku wathu asonyeza kuti ndalama zomwe zili pafupifupi $300 million zimene zimayenera kubwera kuchokera ku mabungwe ena ngati World Bank zakanika kubwera. Ndalamazo sizochepa chifukwa tikati tichire masamu 270 billion kwacha ngati ndisakulako 270 billion kwacha si ndalama zochepa. Mene mmanenera muja kuti 90 tikhoza kuyuza 2 weeks 10 days ndiye kuti 300 ndi ambiri ndi 300 ndiye kuti kuposa mwezi ndi mwezi ndi mwina masiku asanu a mwezi winawo chifukwa ngati nanena kuti mwezi timafunika kugwiritsa ntchito ndalama zokwana $250 million ndiye kuti ndi 200 plus 50 ndiye kuti ka 300 kumkandalama kandi nkoti tito survive kupita kutsogolo. ndiye muonanso kuti pakati pa ndalama zathu zakunja zakhala zochepa. Takhala tichita hover within 2 months 2.1 months worth of imports zimene kupanda kuti panali vuto ili bwezi tunena kuti zamvererako. Komabe IMF suti nango nena kuti basi zagwazata. Tikumbukira kuti kawiri konse kuyambira mwina May kufika pano IMF yakhale kupereka ndalama kudzera mu thandizo lothandizira kulimbana ndi mliri wa COVID. Ndalama zimene zonso zathandizira kuti ngakhale pali zinthu zina zofunika kukonza zathandizira kuti ngakhale dziko loyenerabe kupita patsogolo. Koma chipanda COVID ndalama zimene sizikadabwera. So kusabwera kwa ndalama zimenezo kumatanthauza kuti timadollars tonse sitibwera zimene to an extent zimakhudza chuma. So mwina mwachidule kwambiri nthonena kuti background ya nkhani yonseyi ndimene tisanafike pamande chifukwa pamande pamene akatswiri amenewa motsogozedwa ndi timati serasi motsogozedwa ndi serasi osati amene uyu lezayo osati amene ndikatswiri ona amene IMF imagwirira ntchito ndi maiko amuno mu Africa. So anali mdziko muno kuperekaponso ndemanga zawo mwina tiunike kutsogoloko kuti kodi ndemanga zawo zikutanthauzanji komano mwina chidule chenicheni chimene ndingapereke nchimenecho. Tisanachoke pa background mundipasa mantha chifukwa munena kuti posachedwa pa asanapereke ndalama zina zomwe anapereka posachedwa pa zijamati SDR tinali pa 1.5 months. Soyenza kuti akanati asatipase ndetu kugula katundu wakunja tikanatha kumaliza nkufika poti tilibe ndalama yoguliranso katundu wakunja kuti kufika pamayi wawaye kuti basi economy sitingakwanise kuitanisanso china chake kunja. Komano mwina tisachitire throughout because nthawi zina ndikumbukira mbuyo mtaonapo amachita chamati ma currency swap zimene zimathandizirabe kunena kuti chuma chizipitabe patsogolo. Ndi mwina sitingapangire throughout because central bank idakalipo ili ndi mandate yonena kuti izipanga develop ma policies amene azithandiza kupezeka kwa forex. So mwina sitinganenere kuti there would have been a position where we don't have literally even a cent ku ma reserves athu ndiye kuti pamene popo chumacho ndiye palibepo chifukwa requirement imakhabe kuti tizikhala ndi kena kake mpafa apart from zimene zikuchita circulate mu economy. Komabe chilungamo chake nchonena kuti we for quite some time takhala tili pa mjunju. We have been at an awkward position as an economy chifukwa chonena kuti takhala tisakukhala ndi ndalama zokwanira chifukwa akatswiri kunjako amayerekeza kuti dziko kuti likhale comfortable lizikhala ndi ma reserves amene athawakwanitsa kuchita survive or patakhala kuti sipabwera forex ina kuchita survive for about 3 months. Now if you takhala ndi ma reserves roughly mwina takhala tikuchita hover around 2 months worth of imports. Nthawi ina mnanena pana atsika mpaka na 1.5 months of imports. So ndi awkward situation imene takhala ngati dziko zimene mwina zikupereka chiopsezo especially now because tikati tione panopo demand there is an imbalance. There is an imbalance in as far as the demand for forex versus the supply. Our capacity to produce forex is low compared to our appetite for spending forex. So anthu ambiri akupita pamsika kufuna kugula ndalama zakunja koma dziko ngati Malawi tukanika kupanga ndalama zokwanira zoti zipange feed into the market, which is, I repeat, an awkward situation. Zitika pa mjunju kuti tsono mmene zililimu tikafunano kuyambo itanitsa
fertilizer tikafuna kuyitanitsa katundu wina because tulowera kumene timayitanitsa zinthu zambiri kuphatikiziraponso wena akambofuna kuyitanitsa timavitsi chani masuti ndi manecktie tikamba kuyitanitsa zonsezo muona kuti timayika forex situation kapena forex position pa awkward position chifukwa timakhala kuti tikukanika kupanga ndalama zokwanira zimene tingapange spend so where you don't have money what do? You either wait for someone to support you or borrow which is an awkward position. Tibwere pamande apa aserasi abwera kuno akakumana ndi mtsogoleri wa dziko akumana ndi wachiwiri wawo akumana ndi mkulu wa Reserve Bank akumana ndi nduna ya zachuma koma pochoka umeneko uthenga ukubwera ndioti ayi ndithu mukonzebe kuti tifike pomvana ndi kupanga program ya nyuwani pakuvuta mpati tala kwa chiyani ndiyambe choncho mukaona bwinobwino ma statement awo nthawi zonse amakhala diplomatic mukawerenge bwinobwino statement yawo there would never be a time imene angachitobwera kutsiniratu koma mukachiwerenga chizungucho maona kuti chizungu chimene alembacho ndichilungamo ndithu koma amachilemba mwaulemu kuti tisachita kukhala ngati kuti kotokoto tinene chonchi IMF ndi dziko limene ali ndi mgwirizano wa extended credit facility kapena afuna kukhala ndi mgwirizano wa extended credit facility amakhala ndi mfundo zimene amagwirizana oho kuti tikhale ndi mgwirizano uwu mukwaniritse izi mukapanda kukwaniritsa zilivuta kuti fetitani tikhale ndi mgwirizano umenewo kapenanso dziko limadzanena kuti koma izi ndi izi titapanga motene zina mwa zikuluzikulu zimene amayang'ana kwambiri ndi ndondomeko ya zachuma mmene ikuyendera kodi munachita plani kuti mugwiritsa ntchito ndalama mwakuti mwagwiritsa ntchito mmene munachitira plani kapena mwabzoleza tikati mwabzoleza ndiye kuti tuyang'anano surplus kapena over expenditure osati surplus koma over expenditure so ndiye kuti tidayelekeza kuti tigwiritsa ntchito 1.1 trillion kwacha koma mmene chaka chimatha tagwiritsa 1.7 trillion kwacha 6 billion iyi tayitenga kuti that's another question so amaona kuti kodi are we operating our budget within the ceiling if not it's a red flag now apart from that ndi amadzaona mbali nayi tabzoletsa chifukwa chani okay ndiye kuti mwina pali mismanagement mwachitsanzo ngati palibe prudence in terms of managing the public purse IMF imakhala concerned as if that is not enough amadzawolokerano kwinako tsono mukukabwereka when the debt is on the higher side IMF imadzakhala concerned so mwaona kuti ndi mafactors osiyana amene amakhudza ndondomeko ya IMF ndi dziko now tikabwerera mbuyo pang'ono mmene amanenera Serasi pamandepa amanena kuti panali vuto lina mbuyomo pakati pa 2018 ndi 2019 pamene boma limachita report ngati zinthu zili tayali koma zisali chani zisali tayali so the impression that was created was not in line with the situation on the ground zimene zinachititsanso kuti IMF achite jenkha tayamba mwakonza izizi mukakonza izi mpamene tingayambe kutatani tabwera munena kuti muli ndalama zakuti koma ife tikasuzumira mthumba mwanu ndalama zimene zilipo nzochepa mulibemo kumene ayi apa ndi mwina tikayikire pang'ono ndi kuti tisakayikire takonzani so that's why there is that diplomacy kunena kuti ayi ndi madzaonano ku mbali nayi treasury madzanena be assured we are working chizungu chakamateno we are working towards rectifying chizungu chakamate ndi diplomacy ndi kuti in other words we are toiling tikuyesetsa kuti tikonze zinthuzi kuti niyo mutani musangalale so pa situation ngati imeneyo pamene pamadzabwera kuti amayamba nokumabwera IMF nkumaunika tinagwirizana kuti mukwanitsa ichi mwakwanitsa ngati mwakwanitsa new program ibwera ngati simunakwanitse you give each other more time mwina kufikira pena there have been situations where program has been cancelled before kuchitira to cancel kuti ayi basi mmene zilivuta ndikumbukira nthawi imene kunali nthawi yakachideti mwakumbukira 2012 or thereabouts zinavuta mpaka nakuti bungwe la IMF kumachita kuti khangati ndalama zimene zikusowa mboma
nzochuluka zitivuta kuti ife tikhale ndi confidence mu system. So mona zinthu ngati zimenezi zimaoneka ngati zing'ono koma zimene zimapanga point to the option and the decision of mabungwe ngati IMF. So ngati zinthu ziya zachitidwa rectify, IMF would surely and quickly come back and say okay, chifukwa choti mwakwaniritsa izi ndi izi tiyeni tipange sort out this. Chimodzi mwa zinthu mwina ndisanayiwale, chimodzi mwa zinthu zimene mwina sadanene poyera koma zimene mwina anthu ena amene they are close to the decision makers have been tipping us, nzonena kuti chimodzi mwa zinthu zimene IMF yakhala concerned about ndi AIP. Kuti ndalama zikupita kwambiri ku AIP. So IMF has been thinking in their wisdom has been thinking kuti ndalama zimene zopita ku ndondomeko ya subsidy zambiri. Ndimakumbukira chaka chatha zinali pafupifupi half ku unduna umodzi. Ndamanena kuti nzambiri muyambe mwachotsa apa ndi apa kuti muthandizire kuchepetsa pressure imene budget imakumana nayo. For quite some time ndikumbukira even in 2010 thereabouts dziko la Malawi linakhala ndi position ife izi zimene tiona ngati zikutiyendera. So chimodzi chimene chimavuta ndi meeting in the middle, kukumana pakati, because when you're talking of prudent running of a budget or implementation of a budget, the funders might have their view, komanso mwina ani yake the natives might have their view as well. Zimene zimavuta chifukwa tikakamba nkhani ya AIP kapena subsidy is debatable. It has been debatable. Chifukwa IMF imakhala ndi view yake. Treasury kapena political party imene ikutsogolera at that particular time imakhala ndi view yake. So to meet in between zimadzavutirapo kawiri. So pamene tili pano mponena kuti IMF has said dziko la Malawi chitani easy. Mukachita easy ndekuti ife tibwera ndi program ina. Ndekuti ngati program ina ibwere ndekuti maiko ndi mabungo othandiza dziko lino ayambaso kutani kusuzumirako kuti ayika 300 kaja tinasunga kaja kalipo pankhope kena kake tapankoni kuti musachito finyikiratu ya. Mwakhuzako funso limene ndimafuna kufunsa apa mbene mukamba za AIP. Ndimafuna ndinene kuti kodi kusagwirizanako kukanika kukumana pakatiko ndi vuto la boma lapanoli kunena kuti zimene akupanga sizikukondweresa IMF kapena IMF ikuyang'ana kuti koma kuti tigwirizane izi zimene sizimatheka mu programu munapanga khanso ichi tufuna tione mutazipanga chifukwa nangasi awa argument yake ndiyonena kuti takhansula tayimisa izi kuti tiyambe yathu tizichita mugwirizana ndi madongosolo athu zimene masomphenya athu koma awa kunena kuti ife tufuna tione izi ziuchitika ziuchokera ku yomwe tinakhansula ija kapena ndi zomwe tiupanga pano. Mukati muone bwinobwino mmene amalankhulira pamande nkhani zikuluzikulu zimene anatumputsa ndi zokhudza komwe iuchokera program. Officially there was no communication regarding to where we are standing now in as far as the program AIP is concerned, which to an extent it would be speculative because there was no communication regarding to that. So mwina kwambiri tipangeli lean towards mbali mene anakhudza ni yakewo poyankhulira anakhudza mbali ya mmene dziko la Malawi yakhala uchitira report, anakhudza mbali ya mmene dziko la Malawi yakhala uchitira in terms of operating beyond ceiling, and that is not only the past issue, even the present. Maonapo inu miyezi ngapo boma lukanika kukwaniritsa kupanga spend ndalama zimene lidayerekeza, whereby it is spending beyond its ability. So zinthu ngati zimene anazipanga highlight kwambiri, unlike zinthu zimene mwina would rate as speculative, zimene mwina to an extent sana zikhudze, koma obviously a conviction would tell me would be behind the scenes, with no cameras, those things were discussed. Tiyang'ane kuti kupita chitsogolo chifukwa ngati dziko mumatiuza nthawi ndi nthawi ndalama zakunja zimene timapeza ndizochepa apa timakamba pompano kuti zikhoza kufika poti zathamo muthumba lathumo ndeti kumapitabe nkumakabwereka kumakapanga currency swap zili ndi mavuto akenso zimenezo ma euro bonds mavuto akenso zili nawo. Tingapange bwanji kupita chitsogolo kuti mwina timvane nawo awa
ambirinso ayambe kutikhulupirira ndi kuyamba kutithandiza ndi ndalamazo, kapena tafika paja ponena kuti koma tikhala basi tili mbamtima tiyenda mmene tilili. pali mbali ziwiri zimene zofunika mwina ngati dziko titazipanga segment. Mbali yoyamba is short to medium terms. In the interim tivomerezane kuti we still desperately need this program ngati dziko. Chifukwa nanena kuti pano tunena pano pamakhala I said kuti imbalance. Ndalama zimene timakwanitsa kupeza ndi ndalama zimene timagwiritsa ntchito kapena zimene timafuna kuti tigwiritse ntchito zimakhala zosiyana, kwinaku zimakhala zochuluka kusiyana ndi zimene takwanitsa kupeza. So because of that imbalance in the interim we still need desperately so kuti kandondomeko kameneka katakhalapo. Chifukwa kakakhalapo kandondomeko kameneka kathandiza kuti ngakhale ndalamazo zingakwane 10 days mwachache satafuna adatero kulilongwe mwachache satafuna. So zikabwerabe zokwana 10 days izo zimathandizira opitira patsogolo. Komanso kupatula hapo ndi sigino imene program imene imapereka kuti okay bungwe la IMF lavomereza kuti dziko la Malawi luoneka ngati lutsatira mfundo zoyenerera pachuma. So chifukwa choti atsatira mfundo zoyenerera pachuma enawo ngati World Bank ndi ena onse atobweretsano ka $300 million kachi kamene nkopyolera 1 month. So ndalama zimene zozo tikuzifuna. That's in the interim. In the interim that means ngati dziko we have to work towards addressing the concerns zimene IMF raised. Now for the long term ngati dziko tuyenera kupeza njira zimene zingakhale sustainable. Njira zake ndizi tuyenera kupeza njira zonena kuti tidzipanga ndalama zochuluka zakunja kusiyana ndi ndalama zimene timagwiritsa ntchito pofuna kuyitanitsa katundu. Now zimaoneka ngati a simple thing tikamazilankhula chonchi chifukwa kulankhula kumaphweka kulekana nkuchita. Chifukwa tikanena kuti tufuna tichite Chingerezi mumati import substitution. Yes. Kapena mwina tipitochi chewa kuti tufuna tidzipeza katundu amene tingamugulitse opititsa kunja azibweretsa ndalama zambiri. Ifeyo tichepetse katundu amene timayitanitsa. Choyamba ndi chimene. That's the first point. Now ndunena dala kuti it's in the medium and long term because zinthu zonena kuti suti tingachite pothacha kachino kapena pothacha kachamawa. Chifukwa there are a number of things that we have to consider. Creating an environment which would be conducive and ideal for such. Ndiye tukamba nkhani yonena kuti ngati dziko number 1 tuyenera kupanga manage our appetite for imports. Mbali imene ndi imene yativuta kwambiri ngati dziko. Pali zifukwa ziwiri. Number 1 nchonena kuti timasusukira zakunja mwina chichewa chimene chinchabuka. Ndimacheza ndi mayi wina sabata lathali amandifotokozera kuti anthu ake plastics akumakagula ku Zambia ndi kumabwera naye kuno. Tampanga kuno wina wantenga wapita naye ku Zambia ndi iye akamugula kumeneko ndi kubwera naye kuno kufuna kuti agule chakunja. So vuto ndi limenelo kuti number 1 timasusukira zakunja. Chifukwa timaona kuti zakunja ndizo zabwino kulekana nzathu zomwe. Vuto loyamba. Vuto lachiwiri tilibe zokwanira. Kwathu kuno mavuto awiri amenewo ndi amene amatipangitsa kuti tiziyang'ana kunja kawiri. Mwachitsanzo inu mufuna kugula cell phone kuno mulibe kampani yokonza ma cell phone. Mugula kunja. Ndezikabwera suti mulipira mkwacha mulipira $. So zimene zimatipatsa pressure. Mufuna kugula kasuti mwina chachitatu tokhala quality. Tiyang'anenso mbali ya quality. Mufuna kugula kasuti ndiye munena kuti ayi andisokera mulimbi muja pa khonde apa. Muona the picture imene mudatumiza ndi chimene mwavalacho nkumati oyo. So zinthu ngati zimene tufunika tizichita address capacity. We have to address the element of capacity to capacitate anthu amene akuchita malonda osiyana mdziko. Because the moment we start doing this is the moment tiyambano kupanga develop interest for locally made products. Koma whereby number 1 tili ndi kususuka kwa zinthu zakunja. Number 2 tukanika kupanga zokwanira. Number 3 tikapanga ngakhale zili zokwanira zimakhala za mlingo osisitika. Zimene zimatipangitsa kuti malo mwake titenge ndalama zambiri zimene zimativuta kuzipezazo kuyitanitsa katundu. Tikayitanitsa katundu ndi kuti tikhalaso kudikira kuti kodi zina zichokera kuti. Koma titayamba kunena kuti ayi
kuno ku Malawi timadalira ntchito za ulimi kuti chuma chathu chipite patsogolo. Titati tipitirire mmene tikuchitira ndepaja tili ndi zinthu katundu amakwera mtengo chuma chikakhala kuti sichikuyenda bwino. Taona pakati pa inflation yathu idakalibe mu single digit. Taona ndalama yakwacha ikutaya mphamvu kuyerekeza ndi ndalama zakunja, koma katundu wakunjayo ndeti kumfuna ndithu, feterezayo tikulowa kumunda tuyenera tilime. Tikati tipitirire motere tiyembekezere zotani pa zinthu zimene zimaunikira kayimidwe ka chuma chathu cha dziko. Mwina ndi amene chonchi pena ukamaganiza modeka umadzaona ngati ku Malawi kuno we have mastered the art of having problems. Vuto lija kufika polizolowera nkuliro kuti ife ndi amavuto moyo wathu ndiye umene timatene. Ndingopereka chitsanzo mudavalapo silipasi kaduka umafika po ika olopinifolo amene olopinifolo adzikupweteka apapa koma ayigwire so mwachoka kutali ndazimaoneka ngati kuti ku Malawi tinafika pamenepo kuti ndizimva kuwawa kwa pinifolo bola silipasi tani imangike, which is an awkward position chifukwa kuno ku Malawi timazungulira seko yomweyo. Izi zitukambazi sikuti nzalero zakateni mngati mbwerere mbuyo nkuona nkhani zimene zimasindikizidwa m'mabuku m'manyewspaper muona kuti zimachitikanso. So we are comfortable with problems. But the moment we say enough is enough, that's the moment we start taking another step. Pamene tingambe neno khanga tizija timaziona ngati zinthuzi ndi vuto chifukwa pamene tikuziona ngati ndi nomo tizipitirira nkumakhala nomo. Koma pamene tayamba kuziona kuti izi zikuchitikazi ndi vuto kuti mpakana wina achoke kuwina abwere adzakuuzeni kuti ngati mufuna mukhale moyo chitani ichi ndi vuto. Tikati tivomerezane ndi vuto. Alipo mayiko ena amene ali ndi IMF program koma mukati muone bwinobwino suti amachita finyika mmene timafinyikira ifeyo. Koma kuti ife ikangoti yachitidwa suspend program koma sikulira kwakeko chifukwa chonena kuti tili pa vuto. So the moment we start appreciating this as a problem, it's when we start finding a solution. Now what's our solution? We have to work towards addressing mavuto amene alipo mdzikomo. Mwachitsanzo timanena nkhani yonena kuti ndikumbukira last week tinayi ndi chawezi pano timakamba nkhani ya UK cutting aid ku Malawi. Ndi timalira pompano ndachawezi kuti izi zopsa zovuta ndikuti ntchito za uchembere wabwino zima zina zonsezo zima atsikana sawaphunzitsa kunena kuti amuziziteteza chifukwa ndalama zowaphunzitsira zimachokera kumeneko, anyamataso sawaphunzitsa kuti iya itamadziteteza ntamakhala ndikulira kumenekoko. Chichewa chinamati kubuma kubuula. Koma tikati tinene chilungamo palibe dziko limene lingachite sustain itself through debt and aid. Makamaka aid mwina debt yo it depends kuti tuchita nayo chani koma mainly through aid. Chifukwa ngati tuyang'anira wena atithandize zaka pano 50 takwanisa 50 kodi chana ndeno 57 zotamangira 60 zotamangira 60 kureko 2024 ndiye kuti ndi 60 madeketa asanu ndi modzi. So muona kuti tikulunjika 6 years of independence koma tikuyang'anira be wina. Why? Because we have heavily relied on aid. Now there is a conversation across the globe panopa let's replace aid with trade. Chifukwa if we are to be competitive we would have to ensure kuti tikupanga zinthu zimene tikakwanitsa kugulitsa. Patebulo pamene inu simunabwerepo mkanthu muvuta okhala ndi essay tingoyekeza mmemo ngati simunasoke akati siya usiya akati uzingosusa zugwayamo. So vuto lake limakhala limene lokuti ife timapita pa tebulo la international trade koma without a commodity or without a product. Ndi international amatuzo kuti mudzingodani kodi mudzingosusa ndi timangosusa kumangosusa nthuli tuziona mbale koma usagwira. The moment tiziti tikupita ifeyo tatenga poto wathu ufa wathu mchere wathu nkwawo zoti zathu ndizi ngati musafuna ife tiphika toka pamenepo pamene lidzanena akhanga litambo khala chani independent. Greg Mills adanena apo nkhani yokhudza
third liberation kuno kwa Africa imene yufunikira kwambiri kuno ku Malawi. Tidachoka mu ulamuliro wa Tsaunda, tidachoka mu ulamuliro wa chipani chimodzi. Chimene chofunikano ndi kuchoka mu nsinga zodalira ena kutithandiza. That's the next liberation that this country requires as it stands. Kupanda yapo aindeti dzingolira mai wawayi akatuzo kuti $90 million ija sitikupatsa kaye mpaka mukonze izi ndi izi tizingolira mai wawayi. Kwabwera African Continental Free Trade Area. Tikumva kuti sabatala thali, sabatali ino pofika sabatala mawa tikutumiza matraki okwana 100 ku South Sudan. Kuti tikagulise kumene kwatenga ufa, mpunga, nyemba ndi zina zotero. Kodi tulowera njira yabwino mwakamba nkhani yoti we need to replace aid with trade. Tulowera kwabwino. We have taken a step. Tikanene chilungamo chifukwa matraki mwachulawo mwina zaka zitatu zinayi zapitazo mwina sitinapange. Zaka 10 zapitazo sitinachite. Now that we have a deal with maiko ngati South Sudan, it's a step towards the right direction. Nonetheless, muona kuti katundu yese uja tikumpiritsa uja tikumpiritsa in its raw form. Ufawo mwina ukuti ndo maliyesi. Value yake imene taika mwina mkungu gaya. Tagaya ndikuika mutumba. So no, yata chitatu add value yaji. Nanga sitaka nanga ufawo china chingafune sitimathira moto mafuta mmene uli. Ufa anthu amapangira tizakuja. Kutenga ufa uja nkupangira tizakuja. That's what we are talking when we're talking about value addition. Kutenga ufa uja tizitumiza nsima yophika. Yeah, yosati sima. Kunena kuti ife tumapanga feed kuno. Feed yake tumaika mo ka component kajani ka ufawo. That's koma no mwina challenge likayangana holistically ndionena kuti it's a right step. Let me repeat. The step yofunikira kuti at least we are now exploring other markets within the continent and then we are penetrating. Koma mwina in the long run tiyanganebe kunena kuti apart from kugulitsa nyemba kungozi kolora kuzumitsa nkuzika mmatumba kuthira mankhwala kuti nankafumbasa kumanga mmatumba nkupititsa kupatula pamenepo ndi chani chimene tingachite kuti tionjezere mtengo chifukwa thumba lijala nyemba kungoti panga zimenezo mtengo wake ngotsekerapo kulekana ndi kuyika mutini muja kuyika nsuzi mmenemo kumata bwinobwino nkulembapo kuti made in Malawi. Tinalima kulojwa kulojwa ndekuti tamaendani kulojwa anthu akulima nyemba kumene samangokhala mungumbe mutamaendani kulima kulojwa nyemba zakantauzieni nkuzika munchitini bwinobwino kunena kuti yayi fresh from Malawi. Zimene zingatipatse a leverage pa international market. Komano where we are going muona kuti tizidalira exporting things in their raw form. Tobacco is a bitter lesson. Ndalama ndi manena ndili ndinu posa jedwako kuti kuno ku Malawi timalima fodya. Nde fodya uja timamtenga nkumtumiza kunja. Ali masamba muja wapita kunja. Akabweraso fodya imwe uja koma in a form of ndudu. Nde timugula no modula. So muona zinthu ngati zimenezi tikati tiziyangane bwinobwino. Muona kuti pena pake china chake chasowa. Chifukwa tili ndi history yolima fodya. Koma chifukwa chani tilibe history yopanga plant manufacturing plant ya fodya. Ku Mozambique just across kulima fodya sutayamba nkale. Anaona kuti mfodya mu mudakali phindu. Sutayamba nkale. Koma pano tukamba pano mukafusa akatswiri ngakhale ku Tobacco Commission akuwuzani kuti pano tukamba pano they are putting up a plant yokonza ndudu. Ife fodya amene tumunenayo kuti a dying crop ku Mozambique akukonza plant yoradzikonza ndudu. Kusonyeza kuti adakamuona abe kuti ali ndi chani ali mphindu. Ndi phindu. Posa chedwa pa kukhala nsika kumeneko akangopanga plant akakhala kuti yemwe akulimayo akwachepera tiyamba kukagulisa kumeneko. And mwina the most unfortunate, unofficially someone was telling me the most unfortunate thing is muona kuti gawo limene ogula kunjako ofuna fodya wa ku Malawi lakhalutsika mzakazi. Mukati muone bwinobwino tinkafika 200 million. Yes. Pano tugwera chama 150 million. Muona kuti 50 million ija yapita ku Mozambique amagula fodya ku Mozambique. Sikuti asiye ogula fodya akugula nditu koma akugula fodya wakuti. So if we are not as careful, mudzaona kuti even
zaka zikamapita apart from the anti-smoking robe and weather related shocks zaka zikamapita mudzaona kuti tafika pa 100 million ndekuti ka 50 kenaka because that's what they are targeting ka 50 kenaka ndekuti ataniso akwatula kuchotsa mpang'ono akwatula achifuna kukwatula kumeneko ife takhala comfortable kuti ayi kuno kumalawi tikamati tali mabale aya akatswiri ake ndifeyo kuyang'ana konse kuno kwa Africa chifukwa amati ndudu iliyonse kagawo kabale kamakhalamo ayikamo kabale kati bale wake kuti wa Malawi koma eventually muona kuti mwina topography yathu itokhala almost the same ndekuti kwina kusamba kutani kutenga kanusu kathu kacha kameti madalira kacha nde kochepa kokhako kameti madalira akwatulaso ayi nde kuti mavuto timalize ndi nkhani yokhuza tukamba zomwezi zopeza ndalama zakunja akuti tukanika kupeza ndalama phwamwamwa kuchokera ku nkhani za migodi komanso nkhani za ulimi wa nsomba akuti tikungofunika tu 7 billion 7 billion tikayang'ana pa chani budget yathu ndi ndalama yochepa kwambiri tukanikiranji akuti zimene zili nkuthekera ndithu achita kafukufuku a National Planning Commission apeza kuti zili nkuthekera ndithu koma titangoyamba ndi 7 billion zinthu ziyamba kuyenda tukanikiranji kodi kafukufuku inkoyamba akala kupangapo timakafu mukadzapeza nthawi ndi mauzaso ajawezi sabatata mukadzapeza nthawi kudzangolowa ku Capitol Hill kuja kuti mulibe chilichonse china chochita kudzangolowa nkuyamba magogoda m'maofesi mocho ndimafuna ndioneko master plan ya zaulimi kuno ku Malawi akupatseni mukawerenge ayi ndimafuna ndioneko nkhani yokhudza mwina trade mukawerenge mukaona kuti zonsezi zilimo m'mabuku tinalemba kale ndipo tilinzero timakumana kwa kanthawi kupita kunyanja kuja kakambirana ndi timaitana ma consultant kwalemba ntchito ma consultant acha tikamaliza zokambirana zimulembe report ndamalilemba lokongola oyi report ili ndilokhudza vision 2020 kufuna tidzafike apo lokongola koma chimodzi chimene chimativuta tikamaliza zonse zija tapochera ma allowance aja aliyese ali nkwawo umakhala kuti mwayiwalanso basi panga zina so if you have an idea you would have to ensure kuti that idea is put into place muene upanga convert because ngati idea yo njanga opanga implement ndani ndinamendemwe I don't have to wait for someone from the Bretton Woods institution to implement that idea on my behalf I have an idea I have to find ways of generating resources for that idea and make sure that that idea is put into practice without which mchifaketi makhamlingo momwe so nkhani imene mune na mining anthu akakambirana for decades takaduni not mining is the next big thing for Malawi but is it anywhere closer to being the next big thing kutali what do we do timangotumiza masample basi samples chimwala kuno ndiuko sample so muona kuti kuno kumalawi vuto lalikulu limakhala limenelo kuti sitichita zinthuzo kupatula yapo kudzikundikira is a big problem kuno kumalawi ino amangazi malingaliro ano aziti bola pakhomo panga ndikutani ndikudya so nchifukwa pano tukamba pano pali disparity yayikulu pakati pa anthu osaukitsitsa ndi anthu olemeletsetsa palibe equity ena ali kumbali anthu apakati pangochepa ngati aliponso ena ali kumbali uku ena ali kumbali uku chifukwa ena amene amaona ngati ali mchenji alibenso alibe sanayambe kukhala mchenji chifukwa mungati muone bwinobwino ma standards amene mabungwe ngati World Bank amayika ati muzikhala mwakwanitsa kugwiritsa ntchito $1.90 pa tsiku ndi kuti mwambo khala moyo ndi muone situation ngati imeneyo kuli ndangati amene pa tsiku timakwaniritsa kuti tikachita zonse kuzonkhetsera $1.90 1600 ndangati ochepa kwa so muona kuti chifukwa cha number 1 kukanika kuchita zinthu zimene tinapanga plan toka number 2 chifukwa cha kudzikundikira kuti kanga ndiwamba chichawa chakamariro kanga ndiwamba basi zonse kutenga mavuto amenewa ndamene atichititsa kuti zikhanga tikuzungulira pa seko yomweyo ngati dziko aituthokozeni kwambiri mwaying'amba nkhani imeneyi ndikalowa mboma ndizakupangani inu kukhala ndizakupaseni chani sankhira mtuna mwayi wosankha muli nawo pa analipo ena nkati kuti mudziwa chani tikakafika kumwambako ine nkakhale kumanjako zoti ayi
tamangolalikira ye koma maloto sang'amba anazo ti ayi tamangolalikira musalimbane zimenezo mwina pena timakhala kuti tulimbana nzoti tikati tizione bwinobwino si chimene tinayitanidwira tizingosatira mayitanidwe athu chabwino tikafika kumeneko zimatipatsa chimwemwe mu mtima aita kuthokozani kwambiri. Awa ndi bambo William Kumwembe, ndi mmodzi wa akonzi a nkhani kuno ku Times amene amatithandiza nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi.